Di jantung Jakarta, Sekolah SMK Pusaka 1 Jakarta hadir sebagai rumah bagi generasi muda yang bersemangat meraih impian. SMK Pusaka 1 Jakarta berdiri pada tahun 1988. Sekolah ini berdiri di Jalan Taruna nomor 89, Pondok Bambu, Jakarta Timur. Sekolah ini ada 3 jurusannya, yaitu yang pertama ada DKV, Desain Komunikasi Visual. Di sini kita belajar tentang desain grafis, ilustrasi, animasi, dan multimedia. Nah, yang kedua ada manajemen perkantoran dan layanan bisnis atau MPLB. Di sini juga kita mempelajari manajemen administrator, tata kelola kantor, dan surat menyurat. Dan yang terakhir itu ada AKL, akuntansi keuangan lembaga. Di sini kita belajar tentang pengelolaan uang, administrator, dan menganalisis. Nah guys, sekolah SMK Pusaka 1 Jakarta ini ada beberapa fasilitas loh, seperti bank mini. Kemudian ada musola. Musola ini bersih dan nyaman untuk ibadah para siswa-siswi yang beragama muslim ya. Kemudian di sini ada TFA. Lalu ada perpustakaan. Perpustakaan ini rapi, nyaman, dan aman untuk membaca buku ya guys. Nah, di lantai 3 ini juga ada ruang kelas SMK Pusaka 1 Jakarta ya. Sekolah ini juga terdapat ruang PMP untuk jurusan DKV. Dan yang terakhir masih ada kantin. Kantin di sini bersih ya guys. Makanannya juga sehat-sehat ya. Jadi tunggu apa lagi? Yuk segera daftarkan diri kamu dan daftar di SMK Pusaka 1 Jakarta. Ditunggu ya.